Hello family members, welcome back to my channel. I hope you all are doing good. Aji moikhan la church te youth retreat loi ase, etu karne ami para aji moikhan la program kena loi ase, etu dikhai dibole ase. So do not skip the video, but please do watch till the end. Aji moikhan la program toh bishi interesting hobole ase. Etu moikhan la church ase. Etu moikhan la church ase de. Toh aji moikhan laga youth khan sob ahishe, moikhan youth retreat lobole ase. Aji one day retreat ase, etu karne we are going to have youth retreat. So thank you so much for your constant love and support. Kiman bi apni khan moike etu subscribe kuri di ase, bishi khushi ase, thank you, aro continue to support me. And if you are new to my channel, then please do like, share and subscribe. Let's get into the video. And freeze. Come on, move. And freeze. Come on, move. And freeze. Come on, move. And freeze. Put one hand across your shoulder, one hand across your back. Now jump in place. Do you like it like that? Yeah! Now switch hands across your shoulder and switch hands across your back. Now just be nimble, just be quick, just like Jack. Come on, jump and freeze. Come on. Cho, sakto sa taka to. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo las paredes de tu laberinto. Yes, yes, yes. Fire in the mountain. Run, run, run. Fire in the mountain. Run, run, run. Six, six. One, two, three, four, five. Only five. Adabil, Adabil. Hey, group number mujunja out, out. Run, run, run. Three, three. Three. Nge yango zokona, oro e thue chiga ya. Of ya, ncheng ni shilo, chembro ncheng entona. Ki do, ni pia, ni Yolanda ro ki, okay, Yolanda ro ki. Fruit of the Spirit. Joy, love. Peace, gentleness, forgiveness, forbearance. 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 M H I, M I M Z Q. M I P H U N G. P H U N G. M I P H U N G. Yes. Oh, you, yes, you. Yes, you. Okay, done. Done, done. Is it correct? No, no. Huh? Correct, correct. Ndo jin correct me chalan de na. You, you. Huh? Mi phong don ra, mi phong don sha, which means it's correct. That lay between us, how high the mountain, Jesus Christ, my allegiance, my strength. The cross has spoken, King of Kings, thank you, Jesus. Ocho jungo chos na zega. Olaishe. Achui ga don na. Hello guys.